Sabunlar ne kadar acaba? Ha, onların tanesi 10 lira. Buyur. Sağ olasın. Hayırlı günler. Zeynep, sen arabaya git, ben geliyorum. Tamamdır. Fatma anacığım, tanıştığıma çok memnun oldum. Ben de kızım. Sağlıcakla kal. Bir şey demeyecek misin Fatma ana? Kızım ben bilmiyorum ki ben sana ne diyeyim kızım, ben sana ne diyeyim? Hoş bir şey de diyecek olsam onda bir kıymeti var mı onu da bilmiyorum. Sana yemin ediyorum kalmaya gücüm olsa gitmezsin. Yemin ediyorum. Kızım hiç koça boynuzu yük gelir mi? Gelmez kızım. Sen nasıl olur da anangilin emanetine yüzünü çevirirsin yavrum? Öyle deme lütfen. Ben istemez miyim burada kalmak? Ama ne o evi düzeltebilirim ne de arazilere ekip biçebilirim Fatma ana. Kızım bak. Bak yavrum. Senin derdin başka. Kızım sen burnuna dikine gitmekten vazgeçeceksin kızım. Bir bakacaksın, bir dinleyeceksin. Karşındaki ne diyor? Dinlesem kime ne faydası var ki? Bana söylenen sözler hep yarım kalıyor. Yavrum işte ben derim sana, sen anangilin yarım kalan işini tamamlayacaksın. Kızım bir bak şöyle, bir bak bir etrafa bir bak. Kim var burada bir bak. Kimleri görüyor? Sen elindeki sadece senin mi sanırsın? Nasıl yani? Yoksa bu miras başkalarını da mı ilgilendiriyor? Kızım Hırla'daki bütün kadınları ilgilendiriyor ya. Nasıl yani? Artık onun nasılını da sen çözeceksin gari. Kafamda o kadar soru, etrafımda o kadar gizem var ki. Annemin geçmişi, bir anda karşıma çıkan miras, onun peşinde koşan insanlar... Ne yapacağıma şaşırdım. Kızım ben sana diyorum. Burada kalacaksın. Her şeyin cevabı buralarda. Çözeceksin, anlayacaksın, göreceksin. Ben Beyşehir insanını bilirim kızım. Acelecidir. Acele etmeyeceğim be kızım. Bazı şeylerin razı etmesi zaman ister yavrum. Sen beni dinle yavrum. Gitmeni isteyenleri sevindirme kızım sen. Üzgünüm, babama söz verdim. Gitmeliyim. O zaman diyecek bir söz yok. Elinizi öpeyim.
Bitti anacığım. Her şey hazır. Toprak. Toprak. Fatma Ana, ağlıyor musun sen? Ne oldu? Çabuk yetiş toprağım. Gonca kız gidiyor. Gidiyorsan Gonca'ya yetiş yavrum. Gonca'ya yetiş. Kurban olam dur. Toprak. Toprak.